Non malom arvi kejang kachimit mepin ajok puthot West Karbi Anglong arlo Bithung Rengthama constituency havar lapen Rongkhang constituency havar along Kopili alangroi alang nangkangbak thu ajok lang kethe kevang nangkebat thu angtheksi longponlo. Pining aningkan angbong non pen phongni an lang kethe kevang thu pen ajok hemrit lang kanglum pen kedanglok non adihu abangke jasemet sai kachotiki arat atum kachopari tang asok achili lapen ke ke-e tang asok haihui sitame kanahokdun penang an nangdolo. Lasonsi bangso Kopili aroi along puthot lang kangbak thu ajok Bithung Rengthama constituency pen Rongkhang constituency angkang penang an adim along lang kethe lang kanglumsi thekponlonglo. Bangso aputhak klardak alamthe kelongji aphan Dongkamukam pen nelitum Karbi Anglong Live apherangke Vicky Bey ahin pen adim along kahumri padodamlo. Lasi kahumri dam ahut kopi koson angdeng ansi lang kethe ma klardak alamthe Vicky Bey along pen le arjuponlonang. Non malom arvi kejang parpik pen ajok Kopili alang nangkangbak thu pen lang kanglum lapuson thekpon thulonglo. Labangso alang kanglum lake non Bithung constituency arlo lapen Rongkhang constituency arlo ke, si ke-ongdung adim along lang inglumponlo. Jasemet non amat ke kethekponlong ateng pulo tangte hidi ajo abangke inglum thailo lapen non laso ateng pulote kachopari tang asok achili lapen sok chili detlo ke-e tang asok an sitame thedung kanahok kedoji asonsi thekponlonglo, athema langsi inglumdetlo hidi along an ke. Lapen non labangso lang kanglum kethekponlong abangke Rongkhang arlo Bhelapora angkang along inglumponlo lapen lason thakthaksi Hanlokrok havar sitame inglumponlo lapen lapu Bithung constituency arlo sitame ke-ongdung ahidi ajo ke lang kanglumsi ke-ongsi thekponlonglo. Jasemet non nanglitum thekponlonglo, la neli nung sitame hidi angselo. Kapari tang asok chili sitame dolo, ke-e tang asok sitame dolo, bonsitame non alang kethe vang pen la nangtum theklonglo, inglum-et an pinlo, lapen labangso kanglum pen ajok sai kachotiki arat atum pen chethan ateng pulo tangte sok kapari tang asok achili abangke hingno-etpo lapen ke-e tang asok sitame kemeji aphan abangke ning achethe avelo lapusonsi arjuponlonglo. Lasi non abangke nangtum thekponlonglo, neli non la paklang mulomlo, tovar sitame nangtum thekponlonglo, labangso tovar ke kedamtang aphong alang kethe kevang sitame agra husi lahai tovar hingnodun-etlo, non sitame rat atum jasemet kacheleng sungpiklang labangso tovar lake Satgaon pen Bithung kedam atovar lo, lasi labangso tovar ke hingno-etlo. Bangso ahut inut sai kachotiki abangphu pen Karbi Anglong Live athengno nangkepachinidun alamthe bangso alang kethe ke non kali, atumi pensi nangkethe kepangcheng. Lapen non an sitame lang kethe abangke kesan angthek avelang. Alang abangsi nangkebatloklang pusi nangpachinidun. বানপানীটো আজি মানে যোৱাকালিৰ পৰা এনে বিতুৱাৰ পৰা চাইডত আছে, কিন্তু আজিহে আজিতো আমাৰ টিলাপাৰা বেলাপাৰাতো আহি পাইছোঁ। পানীটো বাঢ়ি আছে নে কমিছে? এতিয়া পানীটো এতিয়ালৈকে বাঢ়ি আছে, কিন্তু শুনা মতেতো একদম আমাৰ তুমফেং চাইডতো কমি গৈছে বোলে খুবলিটো, তেতিয়াহ'লে কমি যাব পাৰে। আপুনি নিজৰ কিবা পথাৰ আছে নেকি? আছে। আচ্ছা, কঠীয়াবিলাক এইবাৰ খেতিটো কেনেকা হ'ব? সেইটো চিন্তা লাগি গৈছে, এতিয়া কঠীয়াটো পানী ডুবিলেতো নষ্ট হৈ যাব। সেইটো কাৰণে কি কৰিম, এইটো আমি দুই টোপাটো কিনি কিনি যে কঠীয়াটো পেলাব নোৱাৰোঁ। কঠীয়াবিলাকো চব এতিয়া পানী ডুবিছে। পানী ডুবি গ'ল। Non ephong labangso alang kethe kevang thu pen ajok tovar lang kanglum pen kachekap un-e adim sitame penang an nangdolo. Halapu Dongkamukam pen Hojai kacheleng atovarpi sitame non amat lang inglum-et pen ajok kedam kevang sitame rat atum penang an akesung chetong nanglo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.